#1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Magkasunod sa diligid lamang madugay ang Aksyon Radio Balita Banat Bulig. Aksyon Radio Balita Banat Bulig. Magkaroon yari ang Balita Banat Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:29. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-6 ng adlaw sa bulan sang Hulyo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang okslang kita sining mga inoras kag kabayuntang yara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan samtang nagapamati diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB.
Kamusta nga to sila nga mga kaaksyon sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag barangayan dira oks lang kung wala kita sang kaladtuan nga tama gid kay importante sa siling nga adlaw mas maayo lang nga dira lang kamo sa inyo siling nga puloy-an mag pahimunong kag mag-roobra lang sa sulod sang puluyan. No? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kabayuntang oks lang kita sining mga inoras dalon ta dugay-dugaya ang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and international news dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan plus ang aton sining mga issues lokal. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta yang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental kabayuntang oks lang kita sining mga inoras sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kabayuntang oks lang kita sining mga inoras apisar nga ti daw nubo-nubong kaso sa Bacolod ang Negros naman yan nagsaka naman sa tong nakaligad nubo ang Negros ang Bacolod nagsaka karon basi kon magnubo pagid no lantawon tani karon dugay-dugay mga kaaksyon sa report sang DOH Regional Office 6 kamusta nga to sini nga mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad kag kalakip man sa probinsya sang Oriental Negros kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kag kalakip man sa iban nga mga kaaksyon ta sa bugos nga Rion 6 o lulupod kita sa aton sining pagpangalagad. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon? Sige karon nga udto samtang nagapanyaga kamo kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pagpangalagad sa Kapitolyo karon dugay-dugay dalontang balita uyab aksyon Marlon Hinovia ini may kangtanan sa kontraktor sa plano nga pagsaylo sang Kapitolyo sa Talisay liwat nga ginotify ni Gob Eugenio Jose Lacson. Kagiban pang mabalita dugay-dugay sa Kapitolyo aton hibaloon uyab aksyon Marlon Hinovia kag sa City Hall naman nga balita sa New Government Center igabalita ni Aksyon Artay Hopon delivery sang sa napulo o kun 10,000 ka doses sang Sinovac vaccine ginapaabot sa subong nga adlaw. Kagiban pang mabalita sa New Government Center karon dugay-dugay samtang sa BCPO naman nga balita igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Tricycle driver karnap ang ginadala nga tricycle driver ginkarnap ang ginadala sini nga tricycle iya man lang mismo nga pasahero kagabi dira sa Barangay 9 diri sa syudad sang Bacolod lapit lang di sa Aksyon Radio Bacolod ho pagpanaog mo matamaw makitaan mo gilayon no pero nanong update sa sining leads nga karnap diri sa area sang Barangay 9 karon dugay-dugay plus update sa tong nagpang-hold up kagabi sa area sang Barangay 2 mga kaks o sa area sang Police Station 2. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Brian Morden
Talisay City PNP ginaimbestigahan ang pagpasaka kaso sa nagsapupo sa 2 sa 5 ka mga nakapalagyo nga mga preso. Kag pagkapatay sa lamharon sa nga gwardya sa Victorias, wala pa sang suspect pamilya nagasinggitan sa hustisya. Samtang sa patrol nga balita, gabalita ni Akson Alvin Graba, biyahe sa mga fast craft Bacolod, Iloilo, vice versa, duha na ka trip sining nga simana. Amat-amat na nga nagabalik sa normal. Kabayuntang mangin normal na kagati kung nakapabaksin ng halos kalabanan, ginkakas na ganing RT-PCR test mo sining ni Gob Lacson sa mga nakapabaksin na mga kaaksyon. Samtang sa sunod naman sa Cadiz, si gabalita ni Akson Roger Gotib, sa Escalante, 3 ka mga personaho arestado sa separado nga pagserbis ang warrant of arrest angot sa kaso nga illegal gambling. Kag sa syudad naman sang Sagay, arestado sang kapulisan ang top 6 drug personality nga sa ginkasa nga drug buy bust operation sang mga kapulisan. Aksyon Rex Canto, kikilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:39 aton oras, pila lamang ini sa mga balita tanga taganig talupangod sa dilig lamang madugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Mahinang kalaban samtang raga pahunay-hunay na ang halos kalabanan, kagang iban sini yara pa sa ila sining ginatrabahuan kag karon dugay-dugay matimo-timo na sila sang ila sining pagpanyaga. Sige, samtang raga pahunay-hunay kamo, kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining adlaw sang Martes mga kaaksyon. Galigid lang kay mayari na, ari ng resulta galiho sang small town lottery o kon STL sa unang draw sang STL July 6, 2021. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta 34 kag 26, liwat 34 and 26. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos. Sige, samtang nagapahunay-hunay kamo kag nagapamiyo-miyo kay iba nakapanyaga ng iban wala pa, no? Atagan ta kamo anay sa mga talamyawon tadiho sa sining udto while nga nagapahunay-hunay kamo sa sining mga inoras. Ang aton sining mga kaaksyon, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page kay para siguradong sigurado mabasahan ta ina dugay-dugay. Plus ang inyo sining mga greetings nga ginpadala diri sa aton sining palatuntunan mga kaaksyon. Ayos, daligi lang kay hatagan ta sila sang inog basahon ta niya na yun kay dali lang kay doon pilit siya. Daligi lang ha kay para matigayon nato niya ang iban nga mga kaaksyon ta nga nagpamati na sa sining pagpangalagad sang Aksyon BBB. Ayos, sige. Mayo lang ang pagpamati sa kay Alex Montesa. Present gid si Alex Montesa ho. Mayo lang ang pagpamati sa Alex Montesa. Kay Niepes A. Jasmine, kay Huma Lumina, kay Connie Laparan,
and Jerel Gadudo, no? May lang pagpamati, and Harry Quiniosa Hamilano, Pamila Joy Fermalino, no? Pamila Joy Fermalino, Atia Kim Eriman, Jose Talunan, kay Kurt Roland Ramos, Madam Virginia San Antonio Penda, and Rochelle Fulgencio Susana, kag Christine Minies Villalobos. May lang pagpamati. Kag likewise sa kay Cherik, may lang pagpamati. And Rodora Syoko, kay Laiden Navarrete, Dante Baflor, Arnelfo Disamparado, sa kay Arnelfo Disamparado, may lang pagpamati. Kag Rosilia Seridon, kay Jane Solgon, Jocelyn Libon Dispoho, Ronaline Nicor, sa kay Ronaline Nicor, may lang pagpamati, no? Salarda Palma Junilo, kay Rez Mosla, may lang pagpamati, Rez Mosla, and Pontesion, may lang pagpamati, Niel Brian Balues, and Celine Harina Ispadgel, ni ko Ispagel, may lang pagpamati, Selena. Sa kay Hisosa Sibilia, kay GR Tingson, and Tomas Bronyola, kay Binji Kuyugan, George Gargasiran, no? Billy Moises, may lang pagpamati, Billy Moises, Ronnie T. Mananghaya, Toto Dar Aguirre, kay Migs, Manjo Arnijo, kag Eleanor Regby R. Agravante. May lang pagpamati sa inyo sininga mga tinion, no? Sige, mga mensahe nyo bilang taon tadi. Kay Niel Brian Balues, kay Renny Boy Lithio, liog lang ko tamyaw sa Manog Hilamon ni Rodi, mag-monitor. Ga-monitor kami sa Barangay Pandanon. Dining Pandanon, Murcia or Don Salvador Benedicto, no? And Alex Montesa, may lang pagpamati, Sir Rex, welcome aboard sa program. Absent kita bikapon sa programa mo. Gani man, absent ka, Sir Alex. Where are you? Where are you habin? Oh. Laiden Navarrete, may lang pagpamati. Sa kay Eric Rojo Asiado, may lang pagpamati sa Quezon City, Metro Manila. Tamyaw lang sa Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos, Murcia. Salamat, wala kita na. Ara. Homa Lumina, Jocelyn Libon Dispoho, and Alex Montesa, Pamilya Ramirez, sang Barangay Granada, Langilan, kag Pamilya Chungko, sang Grensville. Ayos, dagang salamat, gid Sir Alex Montesa. Tomas Bronyola, may lang pagpamati, kag tamyaw yalang iyang tiyo sa Manslingan, si Roberto Magdadaro. Halin sa kay Tomas Bronyola. Si Vanessa Mayo, Doc Mayo, sang Minnesota, Mrs. Alvarez, sang Barangay Panukoy, Ma'am Jinky Dialagdon, sang Phoenix, Arizona, kag Pamilya Dialagdon, appeal sa Pandanon, DSB. Upod man sa pwersa sang ARB. No? Halin sa kay Alex Montesa. Atia Kim Eriman, may lang pagpamati, kag Gian Resisio, sa kay Christine Minies Villalobos, kag sa kay Ma'am Lily King. Thank you so much, Alex Montesa. Sa kay Pamila Joy Fermalino, may lang pagpamati, Pamila Harry Quiniosa Hamilano, may lang pag-monitor, kag nagaluto sudan sa balay sa Sumag. Ayos, halong man sir, Harry Quiniosa Hamilano. Jartingson, may lang pagpamati, GR, kay Jose Talunan, may lang pagpamati, si Mrs. Alvarez, ang Purok Ramilo, Barangay Tangubho, kag Pamilya Rapuela, sang Barangay Pandanon, DSB. Ayos, kay Manjorniho, si Sir George Gargasiran, kag si Noel Amar, kag Mr. Milili Oligo, kag Gowi San. Alin sa kay Alex Montesa ng Panambiyawa. Ayos. Kayo, Tay Benedicto, sa tamyaw lang si Kapitan Sergio, libre sang Barangay Manlukahok, Sipalay City. Salamat gid Sir Otay Benedicto, no? Christine Minias Villalobos, ara naman si Ronnie Mananghaya sa Saudi Arabia. Thank you so much, gid sir, no? Thank you, gid. Sige, dali gid lang kay matag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili lamang madugay.
karon. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:48 na nga tunuras 11:48 na mga kaaksyon. Pwede ba lang nga maghubi na may edad-edad na? Pwede. Sa mga kaaksyon ta, gulpi ba lang nga ginkurog kag taas balang imo nga hilanat, nabudlayan ka magginhawa, sang fast crop Bacolod Iloilo, vice versa, duha na ka trips mga kaaksyon, no? Aton hibaloon karon sa kay aksyon Alvin Graba ining balita kag iban pang mga report sa patrol. Sa detalye sining balita, aksyon Alvin Graba mayong udtonoy. Aksyon Rex, bangod man sa pagdamo sang pasahero, ti ang biyahe karon from Iloilo or rather Bacolod to Iloilo bound or vice versa na dugangan pagit Action Rex ang isa, no? Alin na dugangan din isang isa kung isang una Action Rex, isa lang ang biyahe on the previous months. Pero subong iya duha na. Oo, amo ni ang confirmar ni MBCCI President Frank Carbon
Sa diin ang Wisam Action Rex may duha ka biyahe. Ang Ocean Jet may duha man ka biyahe. Pagluwas gid lamang sa Tugo bala Action na Rex nga isa lang ang biyahe from Bacolod to Nga isa lang yung ilay, haw? O isa lang mula ang ni ang agin na participar nila o kana mula ni ang agin pahayag man ni Mr. Frank Carbon Action Rex. Sa diin sa ila kunti sang nagligad 6:30 lang ang biyahe sang Wisam. Subong iya duha na Action Rex isa sa aga isa man sa hapon. Iya alas 6:30 sang aga from Bacolod to Iloilo, and ang may ara pa isa gindunga sa hapon 2:30 to 2:30 Action na Rex sa hapon. While ang ako naman Action na Rex ang iya sa Ocean Jet may ara man sila alas 5:45 sang aga Action na Rex, no? Di kung magpakadto ka sa Iloilo, gali, pwede ka man kabalik na yon. Action na Rex ang una ang May hapon pa nga 2 o'clock, duwa-duwa ni Iloilo, Bacolod, vice versa. Roger on that Action na Rex, no? Duha-duwa Iloilo, Bacolod, vice versa. Sunod din kay Mr. Frank Carbon Action na Rex, bintaha ini sa mga negosyante, iban pa nga mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod nga may katuan lang importante abi, pero pwede na garantiya sigurado na nga makabalik sila gilayon. Actually nag-umpisa ni Action Rex sang tinalikdan lang July 1 Action na Rex kay ginumpisan ini base man sa pangabay sa local government unit sa siyudad sa Bacolod. Ni Mayor Bing Leonardia dito sa Iloilo, si Mayor Treñas, of course upod man ang mga gobernador nga kung pwede dugangan ang biyahe na bangod man sa pagliwat nga pagdamo sa nga mga pasahero. Sinyales man sunod rin kay Mr. Frank Carbon nga nagaamat-amat na Action na Rex ang balik bala nga kabay madugangan pa kay sining niya kung magdamo pagid niya madugang na naman ta another trip sa mangin regular bala ang biyahe going to Iloilo Action na Rex. Pero for the meantime, amo lang na yung biyahe. Yes sir, for the meantime. Duwa for Bacolod, kag duha man ang balik dire from Iloilo. Yes sir, duha. Bali, apat ka mga fast craft ang nagabiyahe. Duha ka mga fast craft ang nagabiyahe, subong? Bali tatlo. Bali tatlo, isa lang ang ano to galing nga company to? Ang Tugo, isa lang. Ang Tugo? Oo, isa lang. Amo nang ginasakyan mo? Yes, no? Yes. Baskog sang yes mo ba? Do piho ka ba? Sakay kita da one. Siling ko gani, let's go, Tugo. Ba? Anyway, Action na Rex, sunod diri kay Mr. Frank Carbon Action na Rex. Sa Batman ini sa pangabay, no? Sa nga ila sa mga local government unit. Although may mga requirements Action na Rex. Actually kung lang taon ta wala na gid man to. Anong required nila? Dala ka lang sang ID mo, nabalang government ID Action Rex. Amo lang ang dalun mo kung tinagligad to damo mga requirements mo. Pero subong ya, madala ka lang sang ID. Now ang kung minor kag ang senior citizen, allowed man sila magbiyahe Action na Rex, no? And kung may gabusong pwede man sila kabiyahe, pero kung mag 7 months na, way na sila pasakay, kundi hasta lang 6 months. Pero kung lain, kung may ginabatsyag ka sa imulawas, kung kumakato ka sa Iloilo, let's say kung kaupo ka, o kung ginatrang ka sa abiso man, si Mr. Carbon, nga kung mahimo, nga ipaiway lang anay ang pagbiyahe agud ya kung nano man ginabadyag mo hindi niya maglaton pa Action na Rex, no? Pero ang iba na diri sa mga requirements ang kundiri health declaration kung ara ka na sa barko kisa gani ara lang ya sa sagwa ka pa lang ginako na Action Rex gapirma ka na kung magsulod ka man sa bala sa bread ko kapin pagit kung ara ka na sa ila sini nga mga traveler lounge bala Action na Rex sige nakapangitaan ka man sa nga backtrack at least paniguro man ini at least para makitaan nga ang travel history nga gagamas kinahanglan ini Action na Rex. Ari ang pahayag ni Mr. Frank Carbon. Bisang tagid ni sa taga Bacolod nga luyag nagnegosyo, magtransaksyon to, aga pa di siya malit,
pagkahapon nakapuli rin siya. Sa Palaminas gusto ito. Iyaway na to sa hotel kag panyapon. Now, wala na travel pass requirement. Wala na. Wala ka lang mo ID. Kag ang mga minors nga upod ko sa iyang nanay, tatay, or adults, pwede. Senior citizen, pwede. Pusong pwede, basta hindi lang maglapaw 6 months. So 7 and 8, delikado. Kasi bumata pa sa barko namon, budlay. No? Kag always madalagi kita sa face mask, face shield. So those who are sick, ugalo pala ginawan ka na, daw tang kaso, bla matyagwa. Pala hindi i-advise, don't travel anymore. Paayo ka na. Dangerous kasi dali ka malatlan. How about ang iba mga fast craft, sir? Sa amo man, duwa man sila sa biyahe. So in short, may 5 kay daw ang tugo, isa lang siya, yeah, no? So ang duwa man, kami duwa man. So may at least isa kadlaw, may 5 ka, halin sa Bacolod. So madamo na naan siya sa bunga chingko nga daw gamat-amat palagdamo ang pasahero, basta niti pa na. Pag magdamo, ibigpos mo na magdugang. Kay 2 trips na per day. Does it mean nagdamo ang mga pasahero, sir? Amo na nga biskan ang Iloilo, MDCQ, kita DCQ rin sa lapa pa, no? Pero inayo kami ni Mayor Bing, Mayor Jerry, nga abrihan yung atong barko. Kay iligwahon manamon ang amon mga restrictions, kay kinahanglanon pag-iuon tagit ang atong tawo. Kaya kung hindi man kita mag-abre, hindi man sila magwa, magasto. Kung hindi kita magdamo biyahe, hindi man sila magpakato pagare. Pero kung mabiyahe kita, chances are mabiyahe man sila tungod siyang convenience, first number ko to, aling kitila sa is, makabalik kita yung hapon. So, we're taking the big na risk kay ginaopda namon ang aton mga LGUs, Mayor Bing, Governor Bong, Governor Defensor, Mayor Jerry, na we have just to learn to live in nga COVID. Hindi siya malagyo, kasi siya pa, 2 pa katuig. Hindi kita pwede ka pa-imuyong o palago sa balay tao, else gutuman kita. We just have to be very careful. That's why ang advice is kung galoy lanat, hindi na lang, no? Magbiyahe, may face mask, face shield. In short, we're now, together with our LGUs, we're now learning how to live. Or else, magutuman kita kung manago lang kita sa balayta. So, narak sa kabahin kita manginisag pahayag ni Mr. Frank Carbon. Ang mga health protocols dato manon talang kay para mana sa aton kag sa mga kapareho tamo kay kung nagatuman kita way gid sang dagtada minano pang lakbayanay tala kadtuanay ta sa mga importanteng kaladtuan tablakson Alvin. Correct action, Rex. In fact, pamangkotaman ang mga katapo sa Philippine Coast Guard. Nagpakig-angot man kita action, Rex, kay Mr. or rather kay Chief Petty Officer nga si Louis Campanier sa Bradco Port. Diin suro sa iya amo na ni ang maayo kay wala na gid hindi masyado istrikto. Kung gano medyo ginhalugan jutay bala action, Rex ang mga travel restriction, although ang importante dalagi dyan sa face mask, face shield, social distancing base sa pangabay sa IATF. Ang sa Manila naman action direction sa iya, may mga travel mano from Bacolod to Manila, from Bacolod to Batangas. Pero sa iya ang mga requirement simple gid lamang mo ang espas bala action direct importante ini kadga dapat kung magbiyahe ikaw may acceptance gikan sa isang LGU sa Luzon para hindi man mangin problema ang biyahe action Rex. Report sang patrol ang action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa Patrol Aksyon no Radio Philippine Standard Time. Las 12 ono na nga aton oras sa mga kaaksyon ta dali gilang aksyon art tayo po, no? Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon ng habon nga para gid sa inyo
nagabot ang delivery sang additional no nga Sinovac vaccine karon nga adlaw siguro gindala na sa halin sa airport padulong na sa sa ginatiniran sang vaccines naton but ginareport lang sa inyo nga nag-abot na sa sining nga adlaw mga kaaksyon. Kagiban pa mga balita, gikan sa Bacolod City Government Center, Action Art Tayopon. Come in, please. Yes, Axon Rex, no, ang ining 10,000 doses no, sa Sinovac vaccine na idirektad na sa bahin sa cold storage facility sa Bacolod Emergency Operation Center. Ang gina-expect na Action Rex by tomorrow, gamito ni siya ginayon mo, i-administer ni siya ginayon para na naman sa mga Bacolod noon nga maging beneficiaryo sa bakuna para sa first and second doses. Ining 10,000 nga gina-expectar. No? Actually, pagtawag na ton at around 11 a.m. sa kay City Administrator M.A. nga ang Executive Director sa EOC, wala pa ni makaabot, no? Wala pa nila ma-receive nila. Pero as expected, subong ining adlaw ang arrival. Now, siling din ni City Administrator M.A. sa ini kamahayan na development, at least kung lantawon Action Rex, nagahamboy na mga 78,000 o 75,000 mo kadoses ang para sa Bacolod City. Kay ang last nila as of July 2 na record, nagapakita ng total doses na inaklay to kung na-administer sa Bacolod City, nagdangat na sa 68,954. Ang first dose, mga 57,833, kag ang second dose 11,121. Amo ina ang sa data iya sang EOC. Ang sabayan sang AstraZeneca, ang total doses nga nabakunan na 21,290 ka-doses. Ang Sinovac amo ng damo-damo nga nagdangat sa 47,664. Dodua lang na di ka kuha ng supply asang gobyerno nasyonal, no? Sinovac kag AstraZeneca. Ang Pfizer di may nag-aabot di mo. Ang Pfizer, ang Moderna, daw wala pa yung kaabot ya. Ambot mo may nagagamit na di ah? Ano mo na sa iba, no? Ang Moderna? Tani, galing ko, ipaman mo. Sige ko gani, at kung natingalan ta, kasi ko nagabutan ta sa Moderna, wala magabutan. Kamay pa, no? Bisa ano na ito nagtali, basta magwa na. Oo, gani. Hiya man tama nga naka-insister dira, because we belong to the A4, kita galing mga F4, kita yung mo. F4 taya, hindi kay A. Galing yun ang F4, 1990s pa. Pila ng kabilugan nga doses ang Sinovac kag AstraZeneca? 68,954 doses. As of March 5 to July 2 na? July 2. Tingnan mo sa 10,000, ganagabot subong, mas 78,000 na siya, 954. Ang first dose gali nga naplayan, mga 57,883 na. Oo, tapos ang second dose, 11,121. Sa kwa na, ang vaccine niya nga na-administer sang syudad, AstraZeneca, 21,292. Damo naman gali, no? Damo na? Plus ang Sinovac, 47,664. Mga 68,954 na gali ang nabakunahan. Amo na sa Action Rex. Tayo lang gali, no? Ambot tong pilang population sa Bacolod, ya? Kadamo gamay pala niya percentage kay magsiling Sa ka bagay. 68,000 ni 954. I-divide mo ni siya sa dua Action Rex mo. Kaya isa ka persona, first and second dose, kaya mo lang nakanamoon sa tao pa lang na nabakunahan sa Bacolod City. Kaya inakaroon ang ginapabot ng 10,000 ka-doses sa vaccine na muna siya yung nag-collate. By the way,
sa mga wala pa blang ideya da kay abisong iban sa mga mall lang ang may ara sa pagpatigayon sa vaccine rollout. Oo. Actually, sige-sige, Action Lex, Sa mga barangay ara, para sumunod adlaw July 6 ara sa barangay Estefania, sa barangay Palukoy sa lugar ni Action Eric, sa SMX Convention Center, Ayala Mall, Capital Central, kag Robinson's Place. Naman na siya. Sige-sige ang inoculation. bali ang sa mga outside barangay amo ning SM kag Ayala Mall. Yes. Tibos, ara man nagyapon ang mga mall. Ang barangay naman, Granada, kag City Health Office Cluster. Ara ka mo da, pwede ka mo magkakadto. Sa Webes, pwede ka mo magkakadto sa barangay Pilisa. No, atensyon dala sa mga malapit ka. Kag sigurado, so Max, antes sila magkadto, na ginapadalaan man sila sa information or notice coming from the EOC, no? Nga mo ng schedule mo na. No, barangay 38 sa Apolinary Mabini Elementary School, araman sa barangay Tangob, kag tatlo gihapon ka mga mall bukas sila may ara gihapon vaccination or vaccine rollout. Sa Biyernes, July 9, birthday mo rin, no? July, no? July 9? Ang buta? Kasi kung kanong birthday mo, para mamalaan lang. By the way, nagalabutan subong nga aga, vaccine sa Sinovac sa Bacolod, sila airport, baya Cebu Pacific. Anom ka baksis ni for Bacolod, kagano man ka baksis for Negros Occidental, gali? Ara, gin-post din forward ni Dr. Sipag Kirian. Okay. Ara, kita Yan naman. isang PIA Negros Occidental, oh. Gani, thank you da sa kay Sir Leroy. Thank you, gida sa ila. At Kabalo. least sige-sige ng alabutan sang pambakuna diri sa aton, bla? Amo lang pinaka-the best action rights kagay namin pagid sini kay ang iya sang AstraZeneca gin-order sa city so kay nasa interview na ton sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran just like sige promise nila maybe sa third quarter sa July hopefully mag-deliver na kay kung mag-abot tong 650,000 doses iniya sigurado damo-damo ginumabakunahan sa sunod sa Bacolod kay madasig na ton malabot ang herd immunity. Kay kun month of July lang daw kadamo na nagalabutan nga mga vaccine diri sa aton. Inaya galing action Rex kuan ina donation kag allocation. Way pa na yang iyagid niya sang Bacolod nagalabutan by August siguro or September. Inaya third week of July ang promise silang Vice Mayor LC hopefully silang nga mahatag na ma-deliver diri sa third quarter sa July bisan hindi third week and hopefully bisan hindi kita makadamo at least makadugang sa allocation from national agud sige-sige ang ginapatigayon karon nga vaccination program. Now, tigil na pamalodra sa tanan especially ang mga wipe na nakaparegister kigin-check natin kung yung Stephanie nga kahapon na may 500 doses ito nga ginatag sa ila. One to reward to Action Rex sa inyong lugar na. Naway pa nagkagawad sa Action Rex na sa Stephanie nga kung reward na. 100 doses. Ang 500 doses niyo inject na o kung bakuna na kahapon since nga sila may pinakadamo no so far nga registrants for vaccination program na naglabot sa 20,000 sobra. Ay man na barangay sinisita. Nga nag-number 1 ng barangay Estefania. Sa madamo wala na nagparehistro na willing magpabakuna. Pero sa bakuna itself, damo gid man ang... Amogin man kamuda. 1,000 Damo gali na. Damo na. Damo Hindi lang na guro sa kapitan, guro pagpatag ay. Gani. Tigagara di Saxon Greg, sabi mo. Pero mas ikaw ang ginabantayan. Lain nga nung huli Saxon Greg sa dra kita. Tingnan na ari ang palayagan ni City Administrator MI regarding sa sining vaccine kag ang estimate kung estimated niya nga total na sa vaccine nga maroon out sa Bacolod. Yes. May lambda COVID variant naman. Anong lambda man? Buta, hindi ko na pamilya sa lambda. Amo ning gipagwa nga bag-o sang DOH mo may bag-o kuno nga do parenti man guro sang COVID Delta variant bla?
Kaya mo na sila. Lambda? Wala, yun naman na guro. Ano rin ito kadamo sang... Basta No, naman, mas Kuya. delikado ni siya kuno ikumpara to sa Delta. Delta, oo. Oo, mas delikado ni kunong Lambda. Butangan na lang ni kundi Lambada. Lambda naman, no? Kanong kadamo lang may Delta, no? Para to gani kung iban to. Alpha variant, Delta, Oo, variant. Ang lain sila kung may Balda variant. Balda. O kaya yung makabulong sila yan, si Kwan, si Rupi. Subong Lambda pa lang. Ang diri sa aton kung anong kuha na, plastada. Subong daw wala man di Delta, wala man di kung ano nga mga variante sa COVID-19. Hindi na lang yung mga lugar ng variant, yung budlay sa Action Rex. Gani man. Dasing na niya kung kabalo ka ang pag-accumulate sa mga virus, sa COVID-19 virus, sige ni siya, samtang depende man sa immunity sa tao, adjust mo siya ng nagataas, man siya iyayawar kagamay nga animal hindi makita. Gani man. Purti man kakusog, walang klase virus, na mo na nihalit ni subong, namo na ang nagkakarabalta. Basta may bagong COVID variant ha, Lambda. Lambda. Tapos mga 30 na nakapungsod ang nagasalasala na. Tinakon mo na. Ano mo nga sitwasyon ni aton man? Mula na kay Lambda, ay panayin. Abot ko madala na sa vaccine. Basi kung madala mo lang na sa vaccine sa bumig. Ang manami pag hindi ko may hagada bla. Hagada. Gramis ka tiyan. Ay. Siguro na. Hagada. Ako lang namin, guro, kung hagada. Kung mag-text si Axon Eric. Na mo na. Tiyaw kira ito sa kuya sa inyo may lang sa batch fila. Nagbistigaran to. puti. Bulo to gila. Sige lang, nagkakita mo ko sa bulo. Yung mo nagsulig sa rin palayagon ni City Administrator, Executive Director sa EOC, M.Ang. Expected na maabot anytime now. First and second doses na siya. First and Bali, second doses. Bali 5,000 ka tao naman ang pwede mabakunahan sila. Naka-allocate na siya, gin-announce na 2 days ago during our meeting, naka-allocate na gina siya sa Bacolod. Kaya sige-sige man ang aton nga inoculation. So, as soon as the vaccines become available, sugod yun kita dayon. So that means ina siya ang 10,000, ma-dispense ng ina buwas from our cold room, makadto naman sa mga scheduled vaccination sites. May mga mall kag may barangay. Malabot na kita mga 75,000. 75,000 doses. Ang mga Action Rex, no? Kag bilangan ko na nagkaroon kay may ban pati nga ginambal si City Adamang, parti ba na sa ginakabalakan na posible pagpalusot sa peke nga mga kwano, nga mga vaccination card. Amo mo na. Na kaysa uli, kabalo ka naman damo ng mga malang mo magubra sila. Di may ginahimo diri garami-rami kay nadadasig subong sa siyudad sa Bacolod na magka-establishment sa QR code na application para at least hindi malutsan sa piki nga vaccination card o nga may QR code ang Bacolod City. Gina-report ko lang sa inyo ha, 4 pa lang ka klase diri nga nagsulod sa Pilipinas as of June 2021 nga mga vaccine Action Art na nga ari na diri gani sa pugsod na deliver na mo. Amo ni isang Sinovac vaccine Pfizer kag Sputnik 5. Ang Sputnik 5 gali daway padik sulod dia sa ato no kag ang Moderna. Ha? Rasya na siya nag-ubraya. Ti Moderna, bali 4 ni ka mga bakuna according sa Department of Health. Tama na siya. Sputnik V na siya. Sputnik V. Kaya ang Sputnik J, gang na iya. Iyan na niya, sunmarton niya. Sputnik J. Pinabila na mo. Ang J. Sige na, wala. Ang balita, gikan sa Bacolod City Hall. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ang tayhupo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Art Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. No, iuhom ta lang niya
Sining ni tino-tino lang ang budget variant, may araman. Budget variant, way pasara. Buyong gini si tino-tino siling ang budget variant, may araman. Way pasara. Siguro ara na gid man, pero ginakalo-kalo pa nila, no? Ay, kasadya, no? Apat pa lang to, based sa report sang DOH, bago gilamang sa presidential communication nga web mga kaaksyon, Sinovac is 6.5 million doses na ang na-deliver diri sa pungsod, kagang Pfizer mga 2.2, mga 2,276,820 ka doses na ang dala na pagi sa COVAX facility. Kagang Sputnik V, ang Sputnik V na gadangat na sa 1,000 doses, no? Ang Moderna, damo-damo pang Moderna, mga 249,600 kag may additional pang delivery nga 96,600 doses mga kakso, no? Amo na nga apat ka mga bakuna nga nagsulod na diri sa pungsod Pilipinas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:18 na nga oras, kaduan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinuwiya, mapakapitolyo provinsyal kita. Inimay kang tanan sa kontraktor sa plano nga pagsaylo sang Kapitolyo sa Talisay, liwat sini nga ginotify inini Gob Lacson. Kagiban pang mabalita sa Kapitolyo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa ginahulat subong ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang response o kon reply sa Dynamic Builders and Construction Corporation. Antes ang Dynamic, da may bagong nga nag-abot nga bakuna sa inyo, da mga do pilaman ka dosis da? Pito ka boxes, 10,000 vials sa Sinovac Action Rex nagabot. Okay. So din ni diretso ni? Sa cold room sa provincial government, ara na sa may opisina Action Rex sa provincial engineering. Nagabot alas 11:15 ang takna sa cold room. Pero nag-abot ang aeroplano kay ikargahan sa alas 8:25 takna kainasang aga Cebu Pacific Action Rex, no? Pito ka boxes, 10,000 vials. Bot silingon kung Sinovac, 10,000 doses man ini Action Rex. Parehas man sa Bacolod City. Ito man ka boxes, 10,000 vials man. Mo man sang Bacolod mo, kag Negros ang delivery subong? O Sinovac na siya, magluwas siya yung may AstraZeneca ginapaabot ang Negros Occidental, 3,500 doses, nakaschedule Action Rex sa July 15. Amo niya ang AstraZeneca nga gingastuhan kaya kwarta sang provincial government, galing kay tuma kagamay Action Rex nisa kay ang pagkabaklon sa provincial government, 100,000 doses mo. Muna nga mag-abot sa July 15, 3,500 la Action Rex. Sige, ang pagkabot sa mga bakuna, kag sige man Action Rex ang pag-deliver sa mga provincial government sa mga nag-request nga mga local government units akon LGUs. Nagkantang istorya may angot sa plano nga pagsaylo sa provincial capital halin din sa Bacolod, sa ilo dito sa Talisay. Sa Bacolod sila airport access road din sa Action Rex. Pero sakop sang Talisay City. Kadamo sa mga pamangkot, ano na nadagatan, bala dayon o kung hindi. Ang sabat si Action Rex, ko si Governor Bong Lacson, ang pambalon, dayon ina siya. O galing, way pa mabaluan, kung sa rumpisahan, ang pag-construct Action Rex kay ti una bes napektuhan sa COVID-19 pandemic Hiring Dynamic Builders and Construction Corporation, amo inisang kontraktor nga nagaisahanon ti siyempre kung way ka kontra na okay isahanon sa pag-intra sa bidding sa pag-construct kontani
sang bag-o nga Provincial Administration Center o compact building dara sa piyak lang sang Provincial Capitol Building Action Rex o galing kamanti ining pagpatukod sang moles mga 1 billion pesos ning valor sir bag-o nga Provincial Administration Center building diri sa Bacolod ni madayon sa baylo didto na tukuron sa sudad sang Talisay tiambal ni Go i-notify niya liwat ang Dynamic Builders and Construction Corporation para ibaloon kung nanon ng dalagan sa ila sini nga plano palambay nakaset na nga petsa nga i-develop yadtong 25 hectare property nga ginapanagiyahan man sang provincial government. Yari si Governor Bong Lacson. We have notified the contractor. We have notified the contractor about intention of the province to move the capital to Talisay. We have not received a reply, but we will again remind them of that of the intention because we have to respect that they do have a contract to build the admin building right beside the Capitol building. We have to respect that, and so we're still awaiting for their reply. Laban-laban ba na yun na siya kay ang grupo sa mga mayor sa Negros Occidental may resolusyon na naging pasar nagasuporta sa pag-transfer sa provincial capital plus naprobahan naman nini nga plano sang sangguniang panlalawigan. Kakasunugikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hedovaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Salamat Gidakson Mar ha. Siling ni Rodney S. Harder, AstraZeneca pa. Oo, gani. Man nga way ni sa listahan sang Presidential Communications siya ang AstraZeneca. Dito yung nagkanto. Apat malang listahan nila di. AstraZeneca. Salamat gid Rodney S. Harder. No? I-check na dugang nga. Ayos! Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials, then balikan ko lang kamo dugay-dugay para sa dugang sining nga mga informasyon. May listahan ta di sa mga nagkala-aksidente nga mga helicopters karon dugay-dugay. Iatag tayo na mga ka-aksyon. Standby. Sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pagpangalaga Dakson Radio Philippine Standard Time las 12:25 ang aton oras. Sa mga helicopters daligid lang ha nga nagkala-aksidente bumagsakon sa mga Tagalog pa ining nagkala crush mga kakson ang UH-1H. Dumduman yun ng UH-1H. Actually, damo pa na di subong sa aton. Nakuha ni siya, nahulog sa itong Enero 16 tuig 2021. No? January 16, 2021, nga nag-crush ang isa kay UH-1H Huey helicopter sa part sang Bukidnon sa tong bulan sang Enero. Sunod diri sa kay 4th Infantry Division spokesperson Major Rodolfo Cordero Jr. mechanical malfunctions ang gintunaan sang aksidente nga ginkapatay sang 7 ka mga tawo mga kaaksyon. And April 27 tuig 2021 MD-520 inang gamay nga helicopter bala abot ko pila lang na magkasakay sina kay why pa man ako kasakay dra no basta April 27, 2021 isa naman ka McDonnell Douglas MD-520 Defender attack helicopter
ang nag-cross sadto sang bulan sa Abril 27, exactly mga kaaksyon tuig 2021 sa Sitafi, Bohol. Sunod diri sa kay Air Force spokesperson Lieutenant Colonel Minard Mariano, patay ang piloto kag tatlo pa ang pilason sa among aksidente. Bangod sini, wala anay ginpanugutan sang Philippine Air Force nga makapalayag makalupad sa kanginan ang MD-520 nga aircraft sang Philippine Air Force. Tubtob nga nagapadayon pa ang investigasyon sa among kaso. And ginsundan ini sang June 23, 2021. Ini lang ato tuig halin sang January, April kag subong June 20, 23 mga kaakson. Nag-crash naman ang isa ka Sikorsky, muna sigurong helicopter nga ginasakyan ni Akson El Rey, no? Ang Sikorsky bala mga kaakson, ini isa ka S-70I Black Hawk Combat Utility Helicopter sang Philippine Air Force. Sa tunga sang night flight training nga patigayon sa Kapas Tarlac, nakaligad lang tungod June 23. Wala sang nakaluwasa sa among aksidente, kun sa diin anom ka mga piloto diri ang napatay. Kagina isa dito ganito taga Barangay Alihes bla diri sa syudad sang Bacolod, no? Gina kaundan sang tatlo ka mga piloto kag tatlo ka mga crew members. Black Hawk, amo ni sa kung tawgon, Black Hawk. And last July 4, 2021, una gid nga Domingo sa bulan sang Hulyo, sini nga tuig nag-crossman ang isa ka Lockheed Martin C-130 Hercules plane sa residential area sa Paticol, Sulu, mga kaakson. Sa update ni Defense Secretary Delfin Lorenzana, 52 diri ang napatay sa mga aksidente kag 51 ang pilason. Suno naman sa Armed Forces of the Philippines spokesperson nga si Major General Edgard Arevalo, may 11,000 ka flying hours pa ang nasiling nga C-130 plane bag-o ang scheduled sang maintenance sini mga kakson. Barli damo-damo pa, dugay pa o mga 11,000 pa ang flying hours nga nabilin mga kakson antes ang maintenance sa nga mga eroplano, no? Ang C-130 mga kakson. Kaya mo nang subo-subo nga mga balita kay halos 4 na ka mga helicopters diri sa pungsod ang nagkala disgrasya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sanbayanay sa report ni Akson na Brian Mordensa Nukpo kag ang report ni Akson Eric Magbanwa kag ni Akson Roger Gotib, no? May tisi anay. Kulang balang imo sining nga lawas ang
Isa pagid Santon Plaza. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at Ayos. Sige, daligid lang sa mga ka-aksyon ta, samtang naga-relax mabasa tanay isang pila ka mga ginpadala nga mensahe, no? Siling ni Alex Monteza, Sir, si 130 Hercules, pati si Black Hawk, dala na dira, kulang pati Burador, Macras, Rex. Grabe nga kabuhi, nagkaladula, hindi sa COVID, mayo pa kon, sa barko kay daw, batsyag mo pa, malugdang pwede ka kadayon ka, lokso gamit ang life ring, kag life raft. Kung wala, nagid dilargo mo, bahon kagamiton device, no? Sa Rex, mga brand new car, na mechanical error kag human error man lang na nanguna nga mga factors para shoot ko, no? Sige, Sir Alex Montesa, thank you so much, gid, no? Idilaos kag Nanay Isabel sa Kingtown, Victoria, salamat, gid, no? And Vanessa Imayo, para siya subong, no? Gapulaw-pulaw, salamat, gid, Vane. Rodney Harder, salamat, gid, sir. Barrio Garay, gamonitor sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, gid. Almera Limalasarte, kay Tino-Tino ang... okay, salamat, gid, Tino-Tino. Kay Lunila Tarosan, dira sa corner, Gatoslao, San Sebastian, no? May lang nga pagpamati. And Ida Hipes, may lang nga pagpamati sa kay Lira Hipes, dira sa Dinandan, kag Randy Garingalo ni siya sa Pontevedra, Purok Pakinason. Ayos. Okay. And damo sang mensahe ni Alex Montesa, hidlaw gid siya guro ay, no? Si Neil Brian Balues, may lang nga pagpamati kay Brian Garlitos Balues, kag mayong udto man sa kay Kagawad Orlando Balues, kag sa amon man nga kay Tita Diding Garlitos Balues. Dira sa ay sorry. Dira sa Barangay Gintubhan, Isabela, Negros Occidental.
Ayos. Rona Rihida Traba, happy birthday lang sa sister-in-law ko si Belen Traba from Canada. Thank you so much, good Rona Rihida Traba. Rosalina Arellano Espadero, Diosdado Profonga, kag sa wife niya nga si Helen Golmatico Profonga. Sa London, England, may lang nga pagpamati, no? Renz Evangelista, kag pamilya Evangelista sa Barangay Santol, Binalbagan. Thank you so much, Renz Evangelista, no? Melchorita Ferrer, may lang nga pagpamati. H. Darling Macmores. Thank you so much, H. Darling Macmores. Hello sa kapatid ko nga si Gina Samper sa Pasig. Ingat ka dyan lagi. I miss you. Sige H. Darling Macmores. Kay Romy Alconza, may lang nga pagpamati, no? Thank you, Gid. Ayos. Plita na isa dalo mo kay may nabilin pa diguro. Juan Miguel Digomon. Maing udto, liog lang ko tamyaw, Action Rex sa Rex sa Barangay 30, kay Maninoy Nonoy, kag Maribel de la Luna. Halin sa kay Juan Miguel Digomon ang pagpanamyaw. Thank you, Gid, no? Kay Mike Jan Samol de Seba, may lang nga pagpamati, dira sa Moises Padilla, no? Raymond Ligaspi Pinida. Way maniyang nga Action Briny. Ay, oo. Dalagor sa COVID ni ay. Yorb Quinyol, may lang nga pagpamati dira sa Kingdom of Saudi Arabia. Kay Lok Nicor, sa La Carlota, may lang nga pagpamati. Liberty Benite Nobaldo, tamiyaw lang akon nga duha kay Nablos nga ga-celebrate sang ilang nga birthday, subong si Edvi Binitin kag Mardi Obaldo. And dali lang kay Julius Lomberto, ga-monitor siya samtang nag-duty. Sige lang tao sa imo. Thank you, Gid Jules Lomberto. Kay Joel Miguel Digumon, may palagasa kay Lulu Nahong sa Barangay 30. Thank you so much, Gid Juan Miguel Digumon. Thank you, Gid. Sige, daligid lang mga kakson. Standby ay kay matagtapilang ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon Action Radio Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon
aron kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ang mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog.
Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:49 ang aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon na BBB. May lang pamati sa kay Babes Navarro Hortales Baliguas dira sa 6th Street Baliguas Family, Purok Tangkong, Barangay 7. Thank you so much, Gid, sa aton sining mga kaaksyon kay Babes Navarro Hortales Baliguas, no? And Herminia Midalia, may lang pagpamati kay Tatay Jolito kag Nanay Putot Midalia sa Maasin Morsya, Lab mga apo sa Manila, sa kanday Patrick Raymar Bikbik kag Joshua, plus apo sa tuhod si Ethan Happy Family Midalia. Ayos, halin sa kay Herminia Midalia, no? Okay, thank you so much, Sir Alex Montesa, no? Arman Regalado, may lang pagpamati, tamyaw lang si Roming Monasterio, monitor kami diri sa Montara Isabela. Thank you so much. Richard Tang, okay, sa subong sa residensya ni Paring Boy Morales sa Sagay City. Richard Tang, thank you so much, Gid. Ayos, sige Julius Lomberto na tamyaw to na ni. Sige. Karon dugay-dugay balita nay sa Nokpo, kadtuanta si aksyon na Brian Morden sa Talisay City. Ang kapulisan ga investigar pa angot sa sining pagpasaka sang kaso sa nagsapupo sa 2 sa 5 ka mga nagpalagyong preso. Kag pagkapatay sa lamharon hong gwardya sa Victorias, wala pa sang suspect ang pamilya sining ilubos man nga apilar sa sining pagpatay sa gwardya sang BMC. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian? Aksyon na Rex, ring adlaw liwat ka nagbalik dito sa area sang Hacienda Amulong, Sitio Katabla, Barangay San Fernando, Siyudad sa Talisay, ang investigador sang Talisay PNP. Agad liwat magkuha sang additional information sa tong puloy-an nga ginapanag-iyahan ni Jade Katigan sa din amo ni siya ang ginaligar Action Rex nga nagsapupo or nag-amuma nanday Danilo Celeste kag Alejandro Montoya. Duha lang sa 5 ka mga priso nga nakapalagyo dira sa DJ nagligad nga simana. Sunod diri kay Police Major Jigger Himino ang hepe sa Talisay PNP, ila karon gina-imbestigahan kag ginatun-an ang posible nga pagpasaka sang kaso
batok sa kay Katigan matapos nga iya sinigin na akuan gidman gin sa pupo ining duha antes pa naman nagluntad ang enkwentro kay napatay gid diri si Danilo sang nasambit iya sa otoridad. Sunod diri sa Kahimino ang paraisayon ni Katigan nga nagpadulong siya sinituloyan makabig ining kuan pag amuma kag pwede siya pasakaan sang kaso nga harboring of a criminal. Sunod diri sa kay Himino. Although sunod diri sa kay kuan man sa Katigan, ginhambalan niya ni ang duha nga hindi magdugay kay basi madalahig siya sa anuman nga mga problema. Pero bangon nga dira niya din pasulod kag wala siya gilayon nagpanugid sa kapulisan. Dako ang tsansa nga ini siya ang mga dubang sang nasambit nga kaso. Ang si Francisco ako ning Simon Tuya subong kadayon pa nga ginapangita action rex sang kapulisan dira sa Talisay kay Lawon siya maigo, no? May ara ni siya kuno igo action rex o galing hindi man masigurado kung ano gito ka patal ang iya sining patal iya sining igo action rex kag basi lang suno sa kay Himino nga ara lang dira man sa nasambit nga area kagin sa pupo man sang iban ining si kuan ining si Alejandro Montoya. Oo. Di nagapanawagan gali subong si kuan no si Himino siyang iban dira basi ara man lang sa inyo si Montoya da i-surrender na lang na ay pwede gid sila pasakaan kaso wala untat libot sang intel sang Talisay PNP sa nasambit nga lugar action rex. Pero ari si Juan Himino angot sila. Si Francisco kag upo isa na sa ginaimbestigahan natin, sir. Sige, amo na sir. Makingayo na kung pina-process. Dahil lagi action rex sa akin doon nag-atras nga kon nga kuan ho. Upo dyan sa Celeste, sir. Actually, ang ato ng investigator, no, imbestiga kung ano ito lang matuod na din sa plug niya o wala. Okay. Gusto ko kung ma-program ito, nag-aplisto medyo may asog kita. I-find natin ang harboring of criminals para hindi na niya pagpamarisan. Kaya I know na damo niya kapag ano sa ila hold pala kung kung nag-commit siya sa crime, damo niya mga grupo nila o ibang relatives nila na tago sila. So, dapat tayo na itong kaso para mauntat na sir. Action rex sa porsyon sa palayag ni Himino angot sini. Ining si Katigan kag si Montoya allegedly may ara ini sila sang relasyon sa action rex in short relative ini ni Katigan ang nasambit nga priso. Atong balay ito? Atong balay nga kunan niya to sa ano to? Ambulong? O Ambulong action rex. Kay isang gabing atong duha ka priso sunod sa kay Himino ato ni si Katigan dito action rex. Oo, ti amo na nga ginapadalman nila. So far gatuon pa man sila or ginaimbestigahan pagid kag ko napamatud-an nga may ara sang dugay nga pagtiner sining mga priso nga ini posible gid siya pasakaan sang kaso nga harboring of criminals kay wala ini siya nagpanugid gilayon sa otoridad. Sa diin nga ining duha ti mga delikado ini sila tay may mga armas luthang action rex. Din nabalikan naton gamay lang niya sa Victorias TY paginto sa may tudlo nga akuan nga suspitsado ang Victorias PNP sa pagpatay sa kay Francis Ligada nga taga Manapla ini siya naga-Georgia dira sa BMC ginpatay ini siya so wala makilala nga mga persona. Nakahambal kita nga lamharon nga gwardiya kay 23 anyos pagid lamang ang nasambit nga biktima action rex. Mismong pamilya suno sa kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpuz. Way man sang may madumduman kag way
kay Balong nga may ara sang kontra ini kay dagway gid man kontra dira sa Victoria's Milling Company nga ginabantayan niya dira way man kontra sa mga kaupod sa trabaho ini nasabit nga biktima action rex. That's why subong pa lang mismo suro kay Corpus medyo mabulubudlay sa ilang magpagwa sang suspect or persons of interest kung may ara gid man pero gatinguha sila para mahatagan hustisya ang kamatayon sa ning biktima nga wala pa gid mahibalaan kung ano gid ang pinaka-motibo sining nasambit nga krimen. Malita sa Nukpo, Action Brian Mode nag-report una sa malitaw na sa aksyon sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3. Sa kay Mark Anthony Batalyon Flores, gatamyaw lang si Niel Brian Balawes. Ang happy birthday! Ayos! Niel Brian Balawes. Kay Diding Alojamento, dira sa Antipolo, Pontevedra, may lang pamati, no? Kay Kagawad Imbong Jocampo, ga-monitor sila, no? Si Lorenzo Lorino, ho? Gatamyaw lang sa kay Ruben Rivera. Salamat gid ga monitor da sila sa Concepcion Talisay, no? Thank you so much Sir Lorenzo Loreno. Kay Torres Alex, gatamyaw man sa Purok Laurel Mansilingan kag kay Mrs. niya Maylin ga monitor live dira sa Ayala Mall Capitol. Thank you so much Sir Alex Torres Alex, no? Kay Paul Spot the third, may lang pagpamati Paul Spot the third, no? Kay Dorong Regine, may lang pagpamati Miss Tays Premier Narita Japan, ga monitor sila subong, no? Ayos, daghang salamat gid sir. And kay Christopher Corsiga Masmela, may lang pagpamati Christopher Corsiga Masmela. Katuan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO, may kang tanan sa tricycle driver nga ginkarnap ang gindala o kung ginadala nga tricycle sang tag-iyaman lang mismo nga pasahero o kung man lang sang iyaman lang mismo pasahero, no? Kagabi sa Barangay 9 sining syudad sang Bacolod nga ginkarnap tuman dito gindalang tricycle. Ambot na nung latest subong kag sinoyad to ang pasahero nga ginapangabuyan sang isa to gindaladala mo ya. We have Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Action Rex, nakilala na kag may kayuhan na, no? May kayuhan ang aton report kag after program mo pwede na mo. Ano to? Doma. Kasi mo sila nga ano to? Sige, na-surprise ako. Interesado kagida? Ay, interesado. Interesado kagida. Sabi nga yapa-yapa ho. Si Action Alvin. Ba? Yapa-yapa. Saan ko ano to, pre? Doon ka sikrito, Pero dugay-dugay lang, gari tapos yung programa. Kuhaan na lang to, no? Ayo di purma.
Palipat ka. Balaan ko na na. Gani, May lang ang pagpamatik, hindi miles ah. Dito na sa marekta mo. Gani. Amo na sang tirada kay Yada Miles, no? Paninyawat pa. Panginyawat pa. Yawat pa na, no? Oo. Pang ulo oxygen na, no? Laban. Amo na tirada po, mas ko na si Cap Chanteria kang si Kagawa Jopred, no? Ba, may lang ang pagpamatik na sila. Salad na yung Rex, no? Oo. Pang salad na yung kay Kagawa Jopred, no? Kay Cap Chan, Gatek no? sila da? Why pa man kung di ka-text sila, Basi ma-text ko rin sila. Gani man ah. Oo, basi may time ko bala, text ka man bala. Gatext mo ko, Kay pero why ka man kwarbi mo, text mo. Pay mo lang sila na pabayaan ko man na sila. Pabatsag ka pa pasabla kay Parinono, agisando bla. Ga? Agi na pabatsag mo sa pro hasta sa bundo, wala gani man, no? Ayo di porma. Nakaduga na sa pabatsag mo, to wagi Ambot Japon din siya pabatsag, sumuga no? pa mulya. Kapabatsag ka po siya, to wagi sa nagkakabatsag, no? Ate, laban-laban eh. Oo, siguro sako na siya, no? Sako lang siguro ah. Basi Axorex, no? Ay, buwas gali. Game 1 ha? Game 1 sa? Sang National Basketball Association. Anong maengkwentro, boss? Milwaukee kag kag Phoenix Suns. Ate daw bulubantog ng Phoenix. Ang Milwaukee ito pag-una, no? Bago sa para matinan to, pero daw dugay naman ah. Dugay naman ah. Galing subong daw kabakod gid sang ilang mga players da. Isa da si Eric Magbanwab lang. Ayo di porma. Kagang center nila si Axon El Rey. Ang nagadang? Ang nagadang kay si Axon okay. El Rey bla. Oh, okay. Si Sir El Rey, no? Sa ko na siya sa pass forward. Sa forward na siya si Sir El Rey. Kaya hindi na si El Rey ang ayan magdang, no? Sa forward siya. Hindi ang bumang ko ka. Buwas bantayin ninyo. Buwas ah. Axon na dyan? Oo eh. Good. Sa mga nagapurusta-pusta na, no? GCT Ati, baut ginas lang adwa. May GCT yan ang pusta na laban eh. Kay do pare-pareho ginas lang adwa. At hindi na mag-GCT, pero parehas lang kuha na. Oo parehas lang sa series na lang group pusta na eh. Iban sini series, ang iban per game man Per game, oo. Imo gani din kaya kuan niya? Sa series liner ko yun. Ayo di porma. Kay Jade? Kay Jade tayo. Okay. Madam Jade. Pamili si Madam Jade doon na laskaran ako. Si Ma'am Jade. Wala nang ibabatsag si Ma'am Jade. Why good? Ma'am Jade, kuhay ka ba? Pagbabatsag ka man da? Ati, hapo pa kami sa kuwan. Ay, tirada, no? Si boss man ilang ta, boss? Ang namin nila mga nanisar kag pustahan si Loverboy. Nakado hampay na ni Loverboy. Bot din siya? Na siya kadigada. Sipro din siya, Bima Pusta? Buhay na daw sa paborito? Sa hampanganay, subong ng championship, wala na puro paborito. But si Art kung din siya? Analyze ka sa mga player. Naguro na sa player ka na makuha ni. Makuha siyang ideya eh. Oo, may kurara din si Robilillo. Kaya siguro kay Robilillo kung ate makuhan. Abi ko kung nara siya gampang. Ayo di porma. Ikan sa ni Marie Babes ko mag-ulampang laban siya, no? Hindi sa kampang dayon ko. Hindi kakampang si Robilillo kung mag-ulampang sa iba, no? Na team, no? Sige, ano rin tricycle driver na eh. Ate ka sala-sala gabi ang tricycle driver. Ano man na. Pagod kagabi ang tag-iyas ang tricycle kung ginaman niyo ni Juan Bla, ni Toto Roland Tiri ni Bla. Kay pagpanao ko naka-sign off lang ko kagabi sa Action Radio. Pagkala ko ito kaginuas na lumaw. So, ulit na mangkol kami ni Papang Nixon ay ginkarnap tanang ko ng tricycle yung ginabiyahe ba? Kaya din naging parking sa may talo na sa Action Radio, Action Rex, oh. Kasi ito yung kapihan, Action Alvin. Kasi ito yung kapihan nga nila, kapihan. Kay ko na. Blas Dalom, skillet? Kay Pirot. Kay Pirot? Okay, Pirot, kapihan, Blas Dalom. Dahil naging parking ang tricycle ni Roland Ferre. Kaya ang natapos ang iya sila pasayro, duwanik bilog, lalaki ko ba, guro magkasawa, Taxorex Black. Nagsakay ni sa may PLDT para dahar man silingan.
nagpadulong sa iya sa Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital. Yung pobre na si Roland Pere kaya biguro emergency kaya ang iya malang niya ruta mansilingan alihis aksirex mong di ko mo nga nakitaan sang sining driver nga siguro ti base emergency kaya pangabay kitang lalaki ito nga nakilala yan ito sa itsura nga mapadulong diri sa may Corazon Locsin. Napagabot rin sa tubangan ta sa dalam na saksyon na job nagmuno ni ang lalaki nga pasayro ya. Nya bakli ko to na isang balanyos be. Nakulain matsak sa asawa ko. Yung pobre nagsalig man binili niyang yabi sa tricycle ya. Kamagdagon-dago na sa una tanang sa butika tapos dalong tala. Kung gani pagbalik ya. Tingala sa tricycle ya. Uway na. Dalang iya sila nga pasero nga duwa kabilog ay gingkawat na sa pasero ya duwa kabilog ang tricycle nga ginaman niya mo to nga na dugay-dugay nagabot ang tag-iya sang tricycle nga si Pascual Flores ko dito ti porte man ang pagod sang tag-iya ka tricycle ni kiti way magmuna-una nga amo to matabok kagabi nga na lansihan kag nasa lisihan ining tricycle driver nga si Roland Ferrer at taga Lolita Heights Subdivision, Barangay Masiling. At iwag siya maguna-una akserex, ang iya malang mismo pasahero, amo malang iya, ang makawat sa iya sining nga tricycle nga ginamaneho. Ang interview mo, dapat karunan ko lang kay Yari ng akong sining counterpart to? Naitol mo, na. Oo, ara na siya. Toto Mario Hilonggo. Oo. Sige, akserex Sige. Good night. Karon na sa action report sige night patrol ang atong interview sa sining driver sang tricycle. Yung action sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa action Eric mag-report sa Bacolod, Action Radio. Thank you! Salamat Gidakson Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ara na sa Noy, ang aton sining counterpart sa Iloilo, ang Action Radio Iloilo. Ara na siya, si Action Mario Hilonggo, kung nag-break pa siya. May lang pagpamatid ra kay Derek Aforta sang OTTG Operation Tulong Task Group kag kay Vicente Manlangit Bayabado Jr. May lang pagpamati. Ara pa si Madam Virginia San Antonio Ulpindao. Kay Kirk Jos Kahiben, may lang pagpamati man. No? Kay Juval Trinidad. Salamat gid sir. No? Katuan tanay nga to sining counterpart sa Action Radio Iloilo. We have Action Mario Hilonggo sa aton sining tie-up broadcast mangisayod na to anay ho sang mga balita sa sining udto. Welcome Action Mario Hilonggo. Mayong udto, mayong hapon gali. Mayong hapon dira sa imo noy. Naunahan niya ko ba? Mayong hapon, welcome Abdol. Mayong hapon gid daw jutay naman ta mag bungguanay nga duha pero ti kamusta kamo dadol? Okay man okay pa sa all right diyang amon pero sa inyo dagani do pigado na gidaw nga do so sa inyo sa nagigado ginbalita mo mga takop sang PLDT ginakawat kagabi gi-hold up naman punano na pigado na gid Abdol. Ati nagilibion man tong suspect kagabi ko no lang niya way ko tana kaupo diya sa duwa to but sino tong duwa pero danay sila galing ting bag na kuha sa iyaho sang gin-hold up nila to di nabalik maning kompleto maning kagamitan sang pobre ni nga gin-hold up nila pero ang duwa yan naka-eskerdang isara nagilibion sa station 2 kagabi ho dol. Grabe ng mga balita sa inyo. Nagbigat to, binalitaan mo ko din. Siling mo sa nagbigat to, kinawat ang taklob ka PLDT. Kagabi naman, magin-hold up naman si Mayola na kay nadakpan. Way ga tulogya si Director nyo dyan, Abdol? Way ga katulogya, always niya. Ang mga kapulisan diri sa Bacolod, always ni sila gabugtaw ya. Amo lang ang mga kaso-kaso sa amon di luwas na din nilagko daw, way gidman pero daw pa tsimpo-tsimpo hambal nila kuno. Okay mayo man at least na dakpan Abdol. So sa amon di ang balita Abdol, gina-report ko lang sa inyo sa Bacolod, nagpagwa na sa order si Mayor Tranyas. Dumduman mo tong parte sa kontrobersyal nga
masga direkto sa nga June 10 nga tigin isyuan sa show cause order nag-recommend ang City Legal Office sa Mundi kay Mayor Tranyas nga community service para sa taga Bureau of Fire kag Congresswoman Baronda si subong nga aga gin-serve na ang order nga ma-render sila sa community service sa syudad ng Iloilo bilang penalty si Bureau of Fire Protection Chief Director Jerry Candido kung si Congresswoman Jam Baronda, Dol. Ti anong klase community service ni kag dini huwaton, Dol? Sa Wibis kung siya community service. Galing kayo daway mas specify to kung ano ang klase sang community service kaya nagligat to may ara sang option sila nga pilian to suggest sabi ang taga Bureau of Fire ma-tree planting sila, ma-community kitchen sila, ma-community pantry sila, something like that, Abdol. Ati kung naman laban ko na muna daw parehas lang na pero sila lang nga duha or lain-lain sila nga area. Kay kung sila kagang tao nila hindi man na community service, mag-community pantry da sila, di sila man lang do hindi man na guro amo da kag maninlo na lang daslas palibot nila ho. At may isa na sa mga opsyon nilang ginapilian kay sa order ni Mayor Tranyas wala gid mas specify kung ano nga klase sang community service ni. Pero ang petsa sa Webes na ni July 8 from 5:30 AM to 7:30. Mga 2 ka oras nga community service kuno community service nga penalty sa ilang paglapas ng executive order ni Mayor Tranyas, Abdol. Ati maayo man ang kuan ninyo pag hatag sang services sa duwa ka mga nag-bailar na at least bisan panong ibanda bala hindi magsiling kamiya ginamugin ni Mayor ang anay opisyal ya sang gobyerno do pabaya man lang si Mayor ara man lang gali depende na nasa duwada kung anong himuon nila basta may ginpagwa na si Mayor nga mando sa ilang nga duha no kag hindi no na pagliwaton mga sirs and congresswoman Jam kay ba kabudlay katama sang sitwasyon taho diri samon okay lang di kamiya kay daw nagatuman kamiya sang anuman nga mga patakaran galing kay daw kadamo gid sang bisa naka-GCQ kami dito. Normal lang, Dol. Ate mo na isa mo, imisikyo kami imisikyo di ang quarantine na status ng Iloilo City kag Iloilo Province. Pero may mga paghalog man sa mga protocol sa gina-implement diri sa amon, Abdol. Why na di gani gina-require ang nakapabakuna RT-PCR test? Why na ya? Siling ni Gob Lacson ya kahapon, why na? Basta ka RT-PCR test ka lang, why na dayon kung nakababakuna ka sang anuman nga baksin nga nag-aalabutan diri sa probinsya kag syudad sang Bacolod ho daw ka normal lang sang giho namon dia apisar nga ti damo gid man mga baligya nagkululo di subong mga baligya na iblas ang unano da nga open sa to mga opisina di nag-close man dol bangod man sining sitwasyon dire karon nga aga nagabot diri sa amon sa Bacolod kag Negros Occidental ho ang additional nga Sinovac vaccine gindala na sa storage center sang probinsya kag syudad kag natala na ini ipadala sa mga barangays namon diri sa syudad do kag sa mga banwaman kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental amon niya kasadya di sa amon niya dol. Ati mayo man na at least may additional kamo dira nga supply sa COVID-19 vaccine Abdol kag maturok na sa mga inyo nga mga pumuluyo da. Pero ang isa lang sa mga dapat nyo sundon nga kung ano ang nakabutang sa priority list, hindi ka mo magpasalot, hindi ka mo magpalusot, Abdol? Why nagapalusot di kung kaysa tiga timingan lang ni kung kaysa nga magkalusot pero correct na to nga wala sang palusot lang kung sino nga rada sa listahan ti amo gid na siya
By the way, Dol, naganod ang pamilya ni Carl Daniel Bulante kuno nag-rally da kagang ano ning sitwasyon, Dolman, nga nag-amo ni ang kaso ning why ni kaso ang isa ni nadalahig lang ni? Kaina na interview tadi ang nanay, si Kagawad Amalia Bulante, nanay ni Carla Daniel Bulante nga napatay during sa pagkandak sang bypass operation sadtong nagigad nga simana sa North Baluarte. Mula tong lugar lang nga masami mo man ding ginakadtuan sa una sa Aray Kapade, lapit na nada sa North Baluarte. Dira nagapauli si Carl Daniel Bulante. Tigaron, sa magkandak sang operation ang Police Station number 1 sa idalom ni Police Captain Shirame Sangrines. Ang subject nila, kung kita magsala, si Dave Mendoza ba na to? Ang subject sa bypass operation. Tigaron, ining si Carl Daniel Bulante, before pa man sang pagkandak sang bypass operation, aring saya sagwa sang ilabalay si nadalasa na natiruhan siya na ang igo niya likod Abdol ang exit sang bala sa atubang busilingon ngati ang pagkatiro sa samtang nagadalagan siguro naigo siya kung natiruhan siya sang isa sa mga operative sang operating team. Ang pulis din si Corporal Rodante Lopez nga nag-ako nga siya ang nakapalupok, although nga hindi pa man ni sigurado kung iya armas ang naka-igo sa kaya Carl Daniel Bulante. Di kahapon, samtang ginadala ang bangkay ni Carl Daniel Bulante sang aga, may mga residente sa barangay nga nag-rally, bitbit sa placard. So nagasingitan sa mustisya kasi nagapati sila nga inosente kag wala naga-engage sa illegal nga droga si Carl Daniel Bulante. Abdol? Pilang edad ni isang biktima ni nga si Bulante ni? Pilang edad yan eh? Hindi ko masigurado kung pilang edad yan o hindi ko magsala. Si Action na Brian Bay kung pilang edad ni Carl Daniel Bulante. Bataon pa na mga siguro hindi ko magsala mga 20 plus pa lang ni Abdolay. Hindi ko kakwagid kung ano gidang ang iya nga exact gid nga edad pero mga 20 plus naman Abdol. Ano maning pulis to nga nagpalupok. Tinanong disposisyon sang ICPO ninyo dra sang Iloilo City Police Office sa pulis ning nagpalupok kag gin subject ni sa investigasyon ang armas siya gin paparafen ini or gin pa ballistic action mar? Sige na imbestigahan na ni subong sang Regional Internal Affairs Service sa Campo Delgado. Gin-relieve naman si Corporal Rodante Lopez, gin-transfer siya from Station 1 to RP House sa Regional Office. Kag ongoing subong ang pagkandak sang investigation, aksyon Rex. Kag ang pamilya, hindi pagitsubong makadesisyon kay kaina sa interview ta sa nanay, kay Kagawad Amalia Bulante, hindi pa sila makadesisyon kung ano ang next move nila patapuson ng anay ang lubong. Abdol? Ani man ti hulat-hulaton tang progress na kay ti mga operatiba naton ginkorda mga operatiba tang nagpalupok sa sang armas niya lantaw ya may sibilyan tong na sa labato kag hindi man part sang operasyon nila pero subject sang operasyon nila dakpan to, Dol? Dakpan, Abdol. In fact may ang una gani nga nagagawa ni nga statement primero gid sang wala pa ni mag dakpogid ang nagwa sila ganing istorya primero nga daw part pa kuno ni si ang napatay. Pero ang panindugan sa mga residente sa barangay nga si Carl Daniel Bulante sang una naga-engage man sa gamit-gamit sang rugby pero sila nga naga-engage siya sa illegal drugs. Why niya kuno hambal sa mga pumuluyo, mga ginikanan, pamilya niya pumuluyo sa barangay. Bilog nga barangay action Rex. Abdol, nag-testify mga way na yan nag-engage sa illegal drugs siya, Abdol? Tugyan to na sa ICPO, sa iyas ninyo dira ang investigasyon parte sini, no? Kag nga do kadamo yas ang mga hukus-pukus na sa inyo na ano niya Dol ang parte sa aksidente nga naga-involve ni sa ubog nga driver na daman ano na sa man
ang LTO dira sa Region 6. Anong ginahimo nila Dolman? Aara man ito sa inyo, way daya sa nagkakatabo ng aksidente, how, Abdol? Way diya, kag kung may aksidente, tayari maning kapulisan ta, kag LTO diri sa Bacolod, dira ya sinyo doon na punan ka muna, ano ning hubog na driver ni man? Alam mo nga ang ibans na diri, kundi bago lang itong tapos ang listing sa liquor ban, ibans siguro na uhaw lang, daw namitan, yun ga mala ang tutunlan kung hindi makainom sa makahulubog ng Ilinon. Di sunod-sunod din nga mga aksidente di nga nagkalatabo sa syudad ng Iloilo. Sa nagligad nga simana, may isaman ka food delivery rider ang ga-deliver na dasang pagka-online ng order ka online sa mahilig ka na bungguan sang Toyota Fortuner ang driver ara sa impluensya sa makahulubog ng Ilimnon. Di may ara kita sang existing nga kasuguan laye parte ni sa anti-driving act bala na nang i-test ka halimbawa kung may ma-aksidente gina-test ka na kung bala anong ang level sa alcohol sa nga na-intake mo sa lawas mo. Kasi dapat kung nakainom ka, hindi ka dapat magdala sang salakyan, Abdol mo. Hindi rin na mo na-discover yan kay ang implementation isang kasuguan or ang pagpasa ni Dopilanan ni Katuig na Kaligan kung magsala 2013 pa. Hindi rin na mo na-discover yan nga ang regional office sang LTO may ara sila sang breath analyzer gadget na equipment nga nagatakos ng level sa alcohol sa nga na-intake mo ay why gali ni magamit tubtob subong Abdol sa bilog nga Region 6 20 lang ni kabilog Abdol. Ti pro ara pada sa regional office ang LTO ang breath analyzer ni nga ginatawag nila niti nano na ginakulintas lang nila da? At si buti ara man na dati 20 gani kabilog ang hambal sa nga ilang nga operation nga ti 20 kabilog na ti daw ara naman na da daw ay pa na magamit. Subong kay galing ang operation sang LTOB at lawon man lang way man niya operation sila kon gabi. Ang kalabanan niya nag-responde akong gabi. Pulis naman siyang pulis na di wala kami sinaya sang breath analyzer equipment. Kana kami ara kamo daw? Gani man diri sa amon do. Way pa man ko gani kabati nga may ari dol mo. Ambot ko may ari man ding LTO or ang local police namon di. Ti ang LTO namon do amo ni gurong ginahimo man sang LTO namon nga ti gabi wala man sang operation sadtong nakaligad lang abi nga daw nagupod-upod sa operations man to panggabihan ang iban nga unit sang LTO but subong do na untat naman dol tinano na gina-display lang ng breath analyzer dadaway na ginpang distribute na lang na abi sa iban nga mga LTO offices diri sa Region 6 mas maayo siguro dol. Tiway kita kabalo kung anong reason sina pero di dapat ang breath analyzer nga ning equipment sa Action na Rex Abdol dapat may ara man asang ang pulis mo kasi especially kung gabi kay kalaban naman lang nagkatabo ding mga aksidente nga nagadala sa makahulubog nakainom lang nga driver sa makahulubog ng Ilimnon. Kalabanan ni nagakatabo man ning kung gabi kung adlaw man sa may nagaka-aksidente nga hubog Abdol mo di ba? Gani man ano kay pala inom kamuda siguro yan di sa amon do wala gidyas ang pala inom di kag wala hubog dol nagsugid ang way pala yang hindi pala inom Abdol Silingko gani. Ay oo. Ay kasadya lang ti itog sinong direktor subong ang LTO direktor raw? The LTO director subong sino gani Son Bell sino gani si Tabaldo si Director Eric Tabaldo Abdol. Ate si Director Eric siguro makakuha na notisya na ting analyzer na daw dapat hindi na sa opisina ipang display daw sagwa na yan sa mga operatiba kung hindi slide doon na lang da sa ICP oho
dapat pero pariyo man na sa inyo bla, dapat tagad lang muna, pero di dapat ang pulis ma-acquire man na siyang ginatawag nga breath analyzer equipment nga na, Abdol. Oh, dapat gid ambot kun diri sa BCP, oy, check ko na di buwas baladol kung mayaring BCPO sang analyzer, breath analyzer nga inang ginatawag. Ambot kung mayari kami na diya, mayari guro dol galing kayong chimpo ko do, hindi na magtugo to do mapuskahan kita di sang daw hindi amo sang teknisyan ko karon. Sige, salamat yun Abdol, regards sa imo nga kilala di Bo, regards sa ikaw pag-regards na una ka pa sa iya ba? O sige, big regards man, di wala ka dito, Gondol? Ginaunahan talaga nga daan, si Budlay na nga ako naman unahan mo. Ati, pamati man na daw subong, importante din mo nga maitugon ka bla, Abdol. Ati, regards man da sa iya, Dol buwas ko lang tingbon, kung ano pag yung mga mensahe, buwas alang-alang, gid ko simpo, Dolo. Sige, salamat sa Action Rex sa aton nga region-wide. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nami pa tani tikdol to sa Iloilo hong ato sining counterpart sa Action Mario Hilonggo sa Action Radio Iloilo. Galing kay daw ang akon sining orasan daw kuan lang ho pilit may mga nabilin pa kuding nga mga obligasyon no. Sa mga kakson sa may mga diabetic, high blood, kag iban pang mabalat. Daligi lang mga kakson na standby na matagtapi na ka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna?
Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang Nasa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 1:39, lang alang nata sa tiyempo kay Marjorie Mijares Bolyag, Marieta Labis, kag Carl Byrne. May lang pagpamati sa inyo sining pagpakigupod sa aton sining palatuntunan. Alang-alang na to sa tiyempo dahil sa inyo sining pagpangalagad sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dirig lamang madugay upod kay Aksyon Dorel Cabato, no? Ang inyos niya na mangin kaupod sa kinanda na ko ang inyos ni kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,